Au selamat kitai betemu baru bala mayuh ba tampung ensera Jubang tu. Kitai diatu nyau manggai ba tusun ti ke semilan. Nyadi ba tusun ti ke lapan nyin tadi kita udah ninga ke Keling tu besenganyap ngelaban Jubang. Ya bisi bala nanya ngagai aku da nama reti besenganyap nya sanu ku sida iya nganu aku. Au manah nya. Terima kasih ke tanya nuan nya tadi. Nyadi besenganyap tu nya jaku tuai tu nadai orang ngena jaku tu kemaya hari tu. Reti jaku besenganyap tu tadi nya bepekit belaban besemekih bepantap enggau pangan diri. Nya ku iya. Reti tu ditu ami ke banding deh baka tua lah aku ke nusi jerita tu enggau siku ari kita ke mending ke ensera tu tadi. Besenganyap reti nya tua bepantap ngelaban pangan diri ka nemu sapa ke alah sapa ke menang. Nya ku iya. Nya alai ditu Jubang tu tadi mai keling tu besenganyap mai bepantap. Ukai te memit pengawa nya bepantap tu deh. Semina kitai nya ngayau kitai bepantap ngelaban orang. Tang metu nya tadi iya ke enggi Jubang tu tadi nyu dibai iya nyadi ke uti ka kena iya ngelaban keling. Mayuh ulah Jubang tu nguji Keling lebuh Keling datai ba menua sida iya Langit din. Kita ninga ari pun da ni ke ngasu meh nya au tepeda ke sak rusa sak babi ukai babi ukai ukai jelu ke empa sida iya ga ku iya. Datai ba lubang remaung anya baru iya ngasuh Keling tama kin ngulihka jelu remaung laban nya ga jelu dempa sida iya. Bai ngambi kayu meh nya tadi. Ukai ga kayu sengapa tetunjuk ke iya batang tapang. Nya ga dambi Keling tebang Keling tadi. Nya meh ulih jubang tu laban iya ke bisi menyadi dara ke benama Satik tadi. Nya ka ka dituju Keling tu ke langit kin ke ka nyadi enggau menyadi Jubang tu. Jubang tu enda ngasuh iya ke bendar tadi. Laban iya ngumbai Keling tu orang sengapa da. Nya alai ari ke ngasuh Keling tu tadi ke jadi enggau menyadi iya Satik manah Keling nya bunuh ku iya. Macham pengawa jalai iya ka munuh Keling tu tadi. Lalu ke pengujung tadi nyau mai besenganyap. Mai bepantap betetak tubuh pangan diri nih. Kita udah ninga deh. Anang agi tubuh iya siku aja. Tenyu dek kepit ngena alu berapa iti alu kena ngepit iya nyuna dep peda tubuh jubang tu tadi putus meh dep pantap nyabur keling. Nyentuk ke nyabur nya tadi nya enda ulih selit ke keling agi laban nya agi ka da reti nya agi ka ngiga mensia ke dibunuh nya alai niki ke rumah lalu munuh antu hari enggau antu malam. Engka nya sigi bisi meh nya dia kini ba rumah Seri Jubang dia. Parai ga antu dua iku nya tadi nya. Udah parai nya tadi Keling tu nya enda nemu nama pengawa ke dikereja iya. Iya agi mengkang betanju sinau-sinau dia. Nya alai lebuh iya ke sesinau betanju nya tadi meda bini iya Satik enda ngangau ke iya ngasuh iya pulai dia deh siku agi uhh indu orang di menua nya iya ke endang sigi indu bantang tiang meligai ku orang iya ke benama Endu Sudan. Keleman bulan Perinching Kumang Takang Bintang Berenaing Adik Arau Timbau Berakit Adik Enturan Papan Singit. Nilik iya ari meligai iya datas nya dia iya meda keling tu agi. Bediri tetanju dia lalu enda dikangau ke bini iya Satik pulai. Meda baka nya tadi iya lalu ngasuh Keling tu niki ngagai iya ke sadau kin ninga orang ngangau lalu menggechit meh Keling tu tadi nih lalu terengkah ba panggau gantung endu Sudan nya tadi. Lalu diau din meh Keling tiga hari iya diau enggau endu Sudan din. Nya baru endu Satik tu tadi. Lalu ngambi laki iya pulai. Neh, ti enda diambi pulai enda meh iya tadi kini. Nya ku cherita iya dilengka ka kitai ba tusun ke dulu agi hari tu enda. Jalai dia deh endo satik tadi lebuh iya ke datai ngambi laki iya kin ke iya lalu madah ka pejalai diri ngagai endo Sudan. Aku ai sulu ku iya alai aku nya ditu ka. Ka ngambi iya pulai pia ko endo satik. Eeh pia deh ko endo Sudan tu tadi. Ukai nama aku ngangau ku iya dah. Ukai tegal aku jai ati nya wai. Tang meda kita tenda ngangau ku iya baka kena beduli ke iya. Kena lantang ati aku meda iya kediri-diri da tanju dia. Pia ku endo Sudan. Eii wai sulu kapa nuan enda ngangau ke iya. Kapa dia enda ditu. Nya ke ba manah nuan nemu ngangau ke iya. Nyadi aku alai kena ngangau ke iya laban nyu rindang abis ati kaka ku Jubang nya. Pia da ku saut endo sati nih. Laban Jubang nya tadi udah ke mati tetak keling enggau alu alu nya tadi alu bedau dintu orang nya au agi engkai nya agi ga garing dia. Aaa udah nya tadi alu pulai mega keling enggau bini iya ke setak kian ke baru. Datai seduai iya din nya baru seduai iya nurun ngagai endur bangkai Jubang. Datai iya ba Jubang lalu dunsut iya enggau ubat penyanggai nyawa ngasuh nyawa anak mensia enda laya nyadi tumbang. Sereta lalu dunsut iya enggau ubat peda telalu angkat Jubang ari iya ke udah gali nya tadi. Akai rai adi nadai utai enda ngenyenak nya aku tu tinduk jenak. Nya baru tinduk datai ke nyau asai ke betemu bemimpi enggau sida apai pia deka Jubang nih. Aaa Keling enda munyi. Udah nya baru Keling tadi lalu ngubat antu siang seruai antu malam. Idup baru mega seruai udah nya. Semua orang ke udah mati udah pulai idup baru dubat Keling. Manuk biring sempidan arang, Keling aji ke berani ati mutus parang. Aa udah nya tadi lengka ke kitai genteran sera ba tu. Tinggal ke dia kitai nyu mindah ngagai genteran siti agi. Kira ke lenggang dua tiga hari lepas nya. Dia deh Jubang tu lalu minta Anjung Keling tu ngayau ngagai sida banggai di penyurai Remang Pisit ngayau ngagai Nading di Genturing Pintu Langit. Laban iya udah arap bendar ke Keling nya amat Keling Panggau Libau iya ti endang sigi dikelandik ke orang. Nyadi aku tu baka nya ga par, ku iya. Minta anjung dek ngayau ngagai sida banggai di penyurai remang pisit. Ngayau ngagai sida nading di gemuring pintu langit. Laban ati aku tu tak lalu enda badu-badu tu ensiban. Laban bala kami tu udah kena tegah sida banggai. Pai lama ke udah nyin tadi. Tu ka balas tu par. Pia ku Jubang. Aku tu enda kala ngulu ke orang ngayau par. Amat ga aku berani. Sida sempurai sida laja nya baru enda ngulu ke orang. Tang nama orang ngayau enggau ga aku ke bala orang. Pia ku Keling. Nyaut Jubang. Eh, bula deh nya par. Nama tak nuan ke selalu dedinga kami hari tu deh ngulu ke orang ngayau, ku Jubang. Orang nyin manuk sabung di magang ke disebut deh nya tadi. Pia ku Jubang nyaut Keling. Eeh. Enda aku tu ngulu ku nama tu dah. Aku tu ngulu ke kita tambah agi ga aku tu nya tadi deka nemuai ngagai menua kami kin. Pia ku Keling nyaut ipar iya Jubang nya tadi. Udah nya uhh udah Keling nya tadi ke madah kediri bedau ngulu ke sida iya ngayau ngagai menua Banggai. Dia deh Jubang nya pandak jaku ke iya. Ti nuan deka nemuai nya, nemuai dulu ga meh. Pulai nuan nemuai ila nya baru dek nya ngulu ke kami. Enda tau enda. Pia ku Jubang. Keling enda nyaut iya agi. Udah nya Keling lalu besikap nemuai mai bini iya Nemuai ka menua sida da Panggau Libau, Luchak Lunyau, Lenat Biau Jela Isang. Bini iya palu beradu ka. Endu, datai deh ila endu. Peda manah-manah aku ulih adi. Ba tiap-tiap bengkah pengawa orang. Ti tiang ranyai iya tinggi agi ari ngurang dian ila endu. Tuai orang meh iya nya. Enti jangkang iya nya mayuh ari agi orang bukai. Peda di datai di din ila tuai orang meh iya nya. Ni alah da pelalai ke iya, ku Jubang. Au maka nama kebuah aku enda berati ke nya ila lebuh aku nyereta din meda pengawa iya ila. Pia ku endo Satik madah ka menyadi iya Jubang nya tadi. Aaa udah tembu tadi seduai iya parlu beradu ga. Dia seduai tadi udah tembu beradu semua lalu mupuk seduai iya bejalai ari rumah sida Jubang nya tadi sereta lalu niti sentali jalai ulang. Nengah tinting dua kali tinting meraka genting dua kali genting. Udah nya baru seduai nurun nengah tebing rapas tutung pangkung penguang. Udah nya seduai lalu manggai ba lebak madang unak rutan seluang. Lalu niki ngagai bukit enda perait mata pedang. Au nyu kelama seruai aku udah bejalai tadi. Sungai nyu abis ga dulu, sungai nyu abis ga dili ka. Bukit abis da turun, bukit abis da tiki nyidi melasan jalai jani. Nya baru seduai lalu manggai ba tanah gelanggang tarah. Lalu ngetu ga seduai melaki bini nya dia tadi ngambi mimit. Tanah nya tadi ambi ke ubat pemurah penyangga nyawa. Datai seduai iya ba urat gelanggang pantap ngetu ga seduai iya ngambi mimit ke ubat pemandang raja. Enda lama udah nya baru seduai datai ba pintu langit singkung rapit baka tambit peti belulang. Datai ba pintu langit, singkung berapit nya tadi baka tambit pintu belulang. Dinya seduai iya tadi perlu manggai ba pintu langit landai baka bingkai mua tibang. Datai ba batu galang baka ladang lapis taya. Datai ba batu besai iya ke nyeringai mesai dampa. Akai deh. Ditu tu ambai wai ngetu dulu. Nilik menua tua. Pia ku Keling bejaku enggau bini iya Satik. Ngetu mega seduai dia duduk. Udah nya Keling pa lalu bejaku. Nunjuk ke utai siti-siti ngagai bini iya. Nyin ambai wai. Batang tiang balan ngi sida unggal aku Renggan enggau ngi unggal aku Balu Juntan. Di menua sida iya di Munggu Madang Ruan. Puntang Kenyalang sida Renggan di menua sida iya di Melaban Mipa Undang. Nyin tiang sandung betung ngi sida unggal aku sanggul labung. Dituchung biru nakung taja gemung munyi tempukung sarang gamang. Ngau ngi sida unggal aku tutung nya ga tuai sida degelung batu nakung nyingit nyinggung ngelentik punggang. Nyin agi tiang chandi nya. Ngi sida unggal aku kumpang pali di menua sida iya di pun teras penguji nadai kala ruji teman abi beliung kabang. Nyadi nyin deh tiang ranyai iya taja giai-giai murai tangkai jila isang nya ngi sida Unggal aku sempurai munti gerai lancham disimbang. Ngi patu buluh antu lanting tekejang. Ngi sida unggal aku bunga nuing manuk biring desabung mali lengang. Di menua sida iya di Panggau Libau lunya lunyau kena biau jila isang. Pia ku Keling nunjuk ngagai bini iya Satik. Madahka reti utai nya siti-siti iya ke dipeda seduai ari nya. Aaa udah nya baru iya madahka kukuk manuk ngagai Satik. Laban kukuk manuk nya pan deh dinga ga ari nya tang enda sama munyi iya. Nya alai iya lalu madahka Satik reti kukuk manuk nya aaa siti-siti. Dinga diambai wai. Taja tempap manuk tepiat munyi sanggap tutung pengurang. Taja petesai langgai manuk tawai aku munyi serunai ayam dagang. Dinga taja keba kebas kenu petugang manuk bangkas. Leka ke diidas badas baka uyas tekalung kangkang. Taja rauk-rauk nya mai kukuk manuk daun imbuk madah kediri pulai tinduk ari puchuk nyuar undang. Taja lenga-lenga kukuk jaguk manuk bangka aku nya ambai wai. Keba punggung iya ambai sematung jelayan muda keba dada Banda pipit sepua. Iku iya te lalu tasau mata. Belakang iya te chelum chala bulu sua iya te mua pengena ngena bisi ngambi pala tekura umang. Mua meh pemanah Betugang manuk tawai aku dian di ambai wai. Iku silai gerunung manang. Keba punggung iya deh. Semantung uhh sematung tutung kerawai. Dada enggai iya tak banda pipit kechuai. Iku iya Layu tasau meratai. Bulu suwa iya mua pengena ngena bisi ngambi anak engkerawai bintang. Mua pemanah meh petugang manuk tepiat aku nya dih ambai wai. Keba punggung iya kas matung tuntung kulat. Dada iya banda burik lengkap. Bau iya ke bebulu asu rapat. Belakang iya ke chelum bekilat lalu bulu sua iya tak mua pengena bisi ngambi anak belalat tedung umbang. Naka meh pemanah petugang manuk sidu aku din diambai wai iya ke bebulu nansang ke belakang. Keba patung iya deh bisi tuntung. Semada balu lalu punggung iya bisi sematung bangkut sentuku. Dada iya panda pipit antu. Belakang iya tak chelum balat ngelepu. Bulu bau iya mua penyiru-nyiru besemut panggang. Pia ku Keling tu tadi madah ngagai bini iya Satik lebuh seduai iya ke ngetu enda lama ba bukit nya tadi. Laban hari nya kukuk manuk nya didinga. Dulu tadi iya nunjukka tanda pengeraja orang di menua nyin ngagai Satik. Ok laban seduai iya ngetu kitai ngetu ke ditu dulu au ba uhh genteran tusun ka sekali tu. Ok. Nya alai nganti kitai ke betemu baru ba tusun ke nangkan ke tu aku au meri selamat beserara ngagai kita penanga peninga mayuh. Lalu meri selamat ngintu gawai kitai ke taun tu. Mupuk dulu aku. Bye bye.